Ott Sepp tuli just lavalt maha, tegi kaks etendust järjest. Küsisin, kuidas tal hääl on, ta ütles. Kohutav. Hääl läheb ära, eks ole? Hääl läheb ära, jah. Kui ikka niimoodi teha intensiivselt värki. Ja ma olen küll koolitatud näitleja ja peaksin nagu valdama seda värki, aga ma ei valda. Lihtsalt karjun ära. Siis ma küsisin ta käest, et... Noh, et rääksin eeljuttu ka ära, et Volk ja Bella tulevad siia lavale ja küsisin Otti käest, et mida sa mäletad sellisest tüübist nagu Volk? Volk, ma mäletan, et oli selline, või noh, on siia maani selline ekstsentriline tüüp. Ma noorena, ma väga nagu ei, ta ei olnud minu jaoks nagu näitleja ja lavastaja, mida ta muidugi oli, eks ole, ta oli väga hea. Nüüd, kus ma vaatan vanu telelavastusi või niimoodi, ta oli ikka jube äge. Aga siis oli ta minu jaoks nagu rohkem selline... Noh, oli eks ole ansambel Propeller ja ta oli selline ühiskonnategelane võibolla minu jaoks rohkem. Ja oli televisioonis ja tegi mingid selliseid kummalise asju, millest ma toona väga hästi aru ei saanud. Aga ma vaatasin need jube huviga, sest seal midagi oli. Midagi, mida ma ei mõistnud, aga mis mind väga paelus. Ta tegi midagi teistmoodi. Ta oli nagu selline... uuenduslik, ta oli selline, ta ei olnud nagu punkar, ta oli selline uus punkar, ta oli selline tugev satiirik või selline väga kolmanda plaani mees ja noh ka oma välimuselt ja väliselt oli ta nagu seda sellist tugevust temas ja see mind väga paelus ja ma vaatasin ikka, kui ta kuskil ma teda nägin, siis ma vaatasin, kui ma päris hästi aru ei saanud. Aga Bella? Ja Bellaga mul on isegi on nagu rohkem isiklikku sidet, mitte isiklikku sidet, aga selles mõttes, et Bella oli minu elus nagu rohkem tänu oma muusikale võibolla, sest Bella tegi oma muusikavideosid, mida näidati väga palju ja no loomulikult neid vaadati kogu aeg nii palju kui vähegi sai. Ja mul oli Bellaga set, mida ma kuulasin ja mulle see ilgelt meeldis. See oli ka täpselt sama tegelikult nagu Volk, täpselt samamoodi selline... arusaamatu satiir, selline lihtsalt tehtud, aga näha seda ühiskonna mingit kriitilist sügavust seal taga, mida kurat peab, mida ei näe esimeses plaanis, mida näeb teises ja kolmandas. Ja Bella valdas seda kunsti ja ta tegelikult valdab siiamaani, ta teeb siiamaani seda muusikat ja kõike seda, ta on selline, jah, ka selline punkar, aga mitte selline haaknõeltega Moskva kohviku ees punkar, vaid selline teistsugune, aga lahe. Seda, et nad aastal 91 midagi koos tegid, et tegid sketch ja seda sai teadnud. Täiesti uus uudis, jah. Ilgelt kahju, ma oleks tahanud näha. Aga kui need mehed tulevad siia lavale, kahekesi koos, istuvad tugitoolidesse, Volk paneb piibu ette, Bella võtab peatse konni ja nad teevad seda asja uuesti. Tuled teatrisse? Muidugi tulen. Seda ma tahaks väga näha. Väga näha. Oja. Laivis, need mehed. Jäi!